ijwi ry'ubuzima. Umwana na se wiwe bagiye gutembera, bagenda kurira imisozi. Bageze hagati, uwo muhungu agwa hasi. Yumvise ababaye cyane, aratakamba avuza induru ati, "Ah!" Bitangaje cyane, yumva ijwi rimusubiyemo riti, "Ah!" N'amakenga menshi cyane, arongera ati, "Urinde?" Aronka inyishu igira iti, "Urinde." Ashavujwe cyane n'inyishu aronse, aravuga ati, "Kabura." Rya jwi naryo riramwishura riti, "Kabura." Nta kindi yari gukora. Yaravye se wiwe aramubaza ati, "Papa, ibi ni biki biriko biraba?" Se wiwe aramwenyura hama aramubwira ati, "Mwananje, kurikira neza hano." Nawe avuga n'ijwi rirenga yerekeza muri ya misozi ati, "Ndakwemera." Ijwi naryo riti, "Ndakwemera." Arongera ati, "Uri igihangange." Rya jwi naryo riti, "Uri igihangange." Wa mwana aratangara cyane, ariko n'ubundi ntiyasobanukirwa ibiriko biraba. Se wiwe aramusigurira ati, "Abantu benshi bakunze kuryita ijwi risamirana, ariko mu by'ukuri ubu n'ubuzima, n'ubuzima tubamo buri munsi, bugusubiza ikintu cyose uvuze cyangwa ukoze. Ubuzima bwacu budusubiriza mu nkoko ibihwanye n'ibyo dukora. Nimba ushaka urukundo rwinshi hano ku isi, banza urureme, kandi ureme rwinshi muri wewe. Nimba ukeneye iterambere riturutse ku gukora cyane k'umwuga ubarizwamo, banza wihereko, kore cyane kurusha abandi mbere ya byose. Ubuzima buzogusubiza ibintu byose watanze ku isi n'abayibako. Kanatsinda ukora ineza ukayisanga imbere, wakora inabi naho ikaguherekeza. Fata akanya urabe ibyo uriko urakora uyu munsi, unasuzume ikizovamwo, rya jwi ryagusubiza ibihwanye n'ibikorwa byawe. Wakoze kubana natwe, Imana ikurinde kandi guhezagire.